Dwi jyst wedi berwi y bresych a'r blod bresych nes fod nhw'n meddal ac rwy wedi cadw tipyn bach o'r ddŵr i helpu ni blitio. Gan bod ni'n cuddio hyn yn y saws, ni eisiau fe'n super llifyr. So cam nesaf yw i ffrio ein bacwn ni. So mae'r bacwn yn super crispy. Ni'n mynd i rhoi ar tipyn bach o papur cegin. Cadw'r olew yn y padell. Ni'n mynd i ychwanegu ein wynnsyn ni. Ni'n mynd i coginio hyn am 5 munud. Mewn gyda ein garlleg ni, ond ni'n mynd i cadw tipyn bach o'r garlleg amrwd yn ôl. Mae'r garlleg dim ond yn cymryd munud i coginio a mewn gyda ein caws mascarpone. Mae'r caws yma, ond am burrata, mwy na thebyg y peth gorau yn y byd. Wedi creu gan angylion ac yn mynd yn hyfryd mewn popeth. So ni eisiau toddi'r caws i mewn i'r llysiau. Lovely. Nawr ni'n mynd i ychwanegu stoc jelly, yw'r, a mae'r combo caws hufen gyda'r stoc cube yn hyfryd. Ar y pwynt yma, ni'n mynd i rhoi ein pasta ymlaen. Dyma ble byddai'n ychwanegu y garlleg amrwd ni wedi cadw. Ac mae yn coginio yn y saws, ond wrth gwrs, gan bod ni ddim wedi ffrio fe, mae jyst yn rhoi y wmff garlleg masif yna. Sneaky blod fresych. Dyna pan mae'n bwysig i cael y garlleg cryf, achos maen nhw ddim yn gallu blasu fe. Cymysgu hyn i fyny. Ni'n mynd i gorffen y saws gyda tipyn bach o hufen. So rwy'n gwybod bod hyn yn moethus iawn, ond mae yn mynd yn bell a does ddim angen loads o saws i bob person. So mae'r saws yma mwy na lai yn barod nawr. Rwy'n mynd i rhoi i un ochr a paratoi'r brwsio'n bara. Dwi jyst eisiau cael lliw ar y brwsio'n bara. A mae hyn yn ychwanegu haen arall. Pan mae bron yn edrych fel mae'n barod, troi y gres bant. Mae'r pasta yn barod nawr. Ni'n mynd i cymryd tipyn bach o'r dŵr. Ac mae hyn mynd i helpu gyda'r saws yn hwyrach ymlaen. So ni'n cael ein bacwn ni sydd wedi oeri a mae'n super crispy. Ni'n mynd i torri hyn lan yn bach. Ni'n mynd i ychwanegu y bacwn i'r brwsio'n bara a hefyd tipyn bach o parsley fresh. Mae hyn yn ychwanegu blas fresh a lliw. Bron yn barod i weini. Mynd i blasu fe. Mae'n hyfryd, ond ni'n mynd i gorffen hyn gyda tipyn bach o caws parmesan. Fi ddim wedi ychwanegu unrhyw halen, achos mae'r bacwn ac ni'n mynd i defnyddio'r caws parmesan fel halen mewn ffordd. Mae popeth amdano'r saws yma yn gwneud fi mor hapus. Unrhyw beth ni ddim yn defnyddio yn mynd yn y rhewgell a mae'n cadw yn hyfryd. Gyda saws sydd yn super hufennog fel hyn, mae yn tueddol o glynu i'r pasta. Felly, ni'n defnyddio ein dŵr o'r pasta a mae hyn yn helpu i rhyddhau y saws a jyst wneud i fe'n llifyn lyflu. A mae'r pili pala yn mor hapus. Mae'n edrych mor jolly. A dyna ni. Yn edrych yn rhy hyfryd i bita, ond mi'n mynd i bita fe beth bynnag.